Sini, nggak boleh masuk. Dilarang masuk di situ. Ke sana aja. Kami mengucapkan terima kasih dan selamat berkreasi di kota Bogor. Ini ya nih. Ini lihat nih. Kakak tua. Hai. Ini lagi lucu nih. Nggak boleh masuk. Mau pegang? Mau pegang? Lucu kan? Hai. Namanya siapa? Ini Alea loh. Coba lihat. Lihat mereka berdua. Temannya lucu ya. Lucu temannya. Ini lucu nih lihat. Kabur dia. Mana aja? Kali ini burung apa nih? Ke atas sana ya, sana. Basah kan? Itu burung. Banyak ya? Di situ nggak bisa sayang. Sana aja. Ayo kita ke sana lagi. Ya lari duluan, lari. Bye bye dulu. Hey. Halo ya, bye bye. Oh kacamatanya, tunggu kacamatanya. Kacamatanya miring. Tunggu sini. Oke. Sini lihat nih, ya. Lihat warna kuning nih, lucu ya. Hai. Ya, terbang dia. Ayo kita cari yang lain yuk. Lihat air terjun yuk. Wow. Lihat tuh, ada lagi dua. Wih, lucu sekali ya. Wow, buat apa tuh? Habis mandi ya, berjemur ya burungnya. Wow, air terjun lagi nih. Kalian happy? Ya? Ya.
jangan ya. Nanti burungnya itu. No. Burungnya kabur nanti. Kasihan mereka, kasihan. Nggak boleh digituin. Ayo. Mereka bertengger di sini nih ya, nih lihat. Banyak sekali ya. Ada sarangnya, lihat. Lucu ya, sarangnya ada 2. Wih, ini lagi. Lihat, banyak banget. Ini lagi sarangnya. Brazil, betul sekali. Punya nama nih burungnya? Ada. Siapa namanya? Nama luar apa nama lokal? Oh, punya 2 nama. Yang lokal dulu deh, yang lokal. James. Oh, James. Kalau yang ini, luar? James. Oh, namanya James. Beda dikit ya. Tapi berhubung ini burung dari luar, Kak. Dari Brazil kita kasih namanya James aja. Gimana? Oke ya. Nah, ini James mau ngapain nih, Kak Tio? James mau kasih persembahan buat penonton. Kasih persembahan. Kita lihat gimana persembahannya. Oh, bukan lomanya. Oh, sudah ada W, E, L, C, O, M, E, T, O, J, A, K, A, R, T, A. Sebut bareng-bareng. B, I, R, D, L, A, N, D. Wow, welcome to Jakarta, Portland. Hebat nih ya Jamesnya ya, Kak ya. Kasih tepuk tangan dulu dong untuk James. Wah. Tapi kurang seru Kak kalau belum ada sesuatu yang kita resmikan. Betul nggak sih? Oh, ada yang bersama Kak Christian. Gimana Kak Christian kita resmiin? Oh, Lihat. iya, Lihat tarik bendera iya, lihat. rupanya nih ya. Wow, lagi. Ayo. Iya, sedikit lagi. Let's go. Ayo kasih semangatnya dulu untuk si Winky. Kakak tua jambul kuning kecil. Ayo, sedikit lagi Winky. Iya, dan ini dia. Sedikit lagi. Ayo. Nah, beri tepuk tangan yang meriah untuk Winky, si kakak tua jambul kuning kecil. Sekarang Kak, biar lebih resmi lagi, kita hormat gerak. Wah, beri tepuk tangan yang meriah untuk Winky, si kakak tua jambul kuning kecil yang berasal dari Papua Barat, ujung timur Indonesia ya Kak ya. Betul sekali. Wah, hebat nih ya. Jadi interaktif show-nya kali ini sudah resmi ya. Benar-benar sudah resmi. Beri tepuk tangan yang meriah sekali lagi untuk James dan juga Winky and Baba. Bisa juga. Apalagi beruang. Yaudah yang gampang dulu deh ya. Buaya juga bisa. Buaya ini banyak banget ya bisanya ya. Coba yang gampang dulu. Ayam, gimana ayam? Bisa nggak suara ayam? Coba ya. Kok suara ayam ya kok ya? Coba kok. Kasih tahu kok suara ayamnya kok. Iya, Kari. Dari tadi sama yang di sini doang nih. Sama-samanya belum. Boleh ya Kari ya. Kita coba hibur Ya, ya. itu dia. juga Lihat. nih. Itu dia. Iya, coba ya. Kita kasih coba. Kari bergeser lagi. Iya, sini ya. Coba, kok suara ayamnya gimana kok? Lihat tuh. Ah, iya. Bener tuh ya. Bisa tadi suara ayam, beruang, terus dinosaurus, buaya yang susah coba. Yang bisa belum pernah dengar. Belum ada ya Bu ya? Belum pernah dengar ya Bu ya? Katanya Kari, ini burungnya bisa coba ya. Coba. Buayanya gimana kok? Wah, sweet. Buaya apa yang sweet? Kenceng banget ya. Coba sebelah sini. Barangkali lebih nyaring ya. Nah, selalu banyak yang muda yang sebelah sini ya. Coba ya. Kari sekali lagi coba ya. Oke kok, suara buayanya mana kok? Benar ya. Yang di sini lebih nyaring ya. Banyak kayaknya buayanya nih ya. Apa Karinya yang buaya ya? Bukan ya Kari ya. Oke, nah tidak hanya dapat menirukan suara. Burung kakatua juga dikenal sebagai burung yang sangat atraktif sekali nih. Betul nggak sih Kari? Betul. Dia bisa apa nih? Biasanya joget. Nah, kalau Kanisa kasih musik nih, joget berarti ya? Biasanya sih joget ya. Oke, langsung aja kasih musik ya.
Apaan? Aduh. Melanggar aturan, melanggar aturan. Jadi pelanggar. Nih, calon pelanggar aturan. Bapak lihat, dia udah masuk.